Ua cas ua tsis tau pa li, ua tsis tau pa, yog daim ntaub no nkaus xwb na. Nyob zoo no kwv tij na, ua tsis tau pa kiag li, yog vim daim ntaub corona no nkaus xwb. Yog hais tias tsis muaj daim ntaub corona no no ces yeej ua tau pa na, tab sis daim ntaub no qhwv qhov ncauj qhov muag tas mus li li, ces ua tsis tau pa rau qhov ntawd xwb. Nyob zoo kwv tij Hmoob, hnub no kuv yuav los tham txog ntawm peb cov Hmoob na, peb tsev neeg Hmoob. Ua cas nyob rau lub nplaj teb no es peb cov Hmoob es cas yuav mus tsis xyum txim txaj, tsis xyum zoo, yuav mus xyum quav dlej quav cawv, quav yeeb quav tshuaj tag txhua tug li. Tam sim no na, kuv hais rau cov txiv tsev los yog cov txiv dlev na, uas quav quav cawv quav quav npias na, mej paub has tas lub qab ntuj khwb no na, luag tej npias luag ua ntawd mej yeej haus tsis paub tag li na kwv tij na. Luag ua lug ua laag luam ces mej yeej haus tsis paub tag los tab sis mej yuav tsum nkaag sab tas mej muaj nam txiv, muaj quas puj tub se, nws tub me nyuam nyob tom vaj tom tsev, puab yuav noj puab yuav haus na kwv tij. Kuv saib kag lawm cov Hmoob es nyob rau lub teb chaws Nplog, kuv yeej has hlo na, kuv yeej has hlo lub teb chaws Nplog na, tseem ceeb yog peb cov Hmoob, cov muaj neej muaj cuab muaj yig, tsis has, hnub no kuv yuav has txug cov txiv neej xwb na, cov quas puj kuv tsis tau has txug. Cov txiv neej uas nws muaj cuab muaj yig na, me nyuam tas nkauj tas nraug tag, suav dlawg mas qw laum laum vaab vaab tsua hwj npias hwj cawv laas npias laas cawv xwb na kwv tij na. Tsis paub has tas luag muaj ib pluag noj tim tej, luag tej ua neeb los yog hu plig, luag tej tua tus nyuag npua los yog tus nyuag nyuj me me aiv xwb na, es luag ua kev cai kom luag tej txheeb tej ze tau tuaj noj xwb na. Peb cov neeg quav npias quav cawv mus ntsuv tsawv noj ua nws ko taw tej dlu lug no lauj. Hab tsis tas li ntawd, haus dlej haus cawv, ua lwj ua lag es muab quas puj me nyuam tej nyaj huv qab nab tshu coj mus yuav dlej yuav cawv haus taag li. Thaum haus qaug lawm ces rov qab los txug tim tsev ces yog quas puj tsis has ces zoo lauj no lauj. Quas puj has no ces muab quas puj ntaus no na, muab tsag muab txuas lug khuj quas puj, khuj yus tej me nyuam. Kwv tij Hmoob, peb ua no tsis yog lawm os, peb ua txiv neej yawg nyob na, yus yog tus txiv tsev na, los yog tus txiv dlev na, yuav lug ua lub vaaj lub tsev kom muaj noj muaj haus le teb le chaws, muaj noj muaj haus le lub zej lub zog. Es tej nyaj txag ntawd mej xav tas ntshai mej pw tau khwv tau ces noj luam thuam es tag ces tag dlawb no. Ntshai mej cov koj khwv tau nyaj na, kuv tus yawg thaub tiv thaiv qhua viv no ces yeej khwv nyuaj kawg nkaus no kwv tij na. Tam sim no peb cov ntsab ntsaug, cov muaj cuab muaj yig nyob teb chaws Nplog no muaj teeb meem kawg os. Es txuj kev haus dlej haus cawv na, lug txug tsev ces quas puj has ib nyuag lus ces koj txiv, es wb twb tsis muaj nyaj ne, koj tsis mus haus npias tim tej tim nib ua nuj ua nqe hab wb yuav muaj twg lug them no ces txawm cia li pib tshu ncaws taw pib tshu ntsig rau ntag. Nyob zoo na, nyob zoo na, hnub no kuv yuav lug has txug cov neeg quav dlej quav cawv na. Ces txawm siv tshu ncaws taw na, tub tsis tas ntaus hab xuas ncaws taw xwb no na. Peb cov Hmoob Nplog no na. Muaj muaj qhov viv le ces kuv ntoog mom na, mas tau mus has tias cov plaub es cov txiv dlev no nkaus xwb, es ntaus quas puj nkaus xwb no lauj. Peb cov Hmoob mas liam kawg nkaus li na, cov nyob rau Nplog teb cov txiv tsev na, cov txiv dlev no xwb, laj has tias txiv tsev ces txiv dlev na. Yus tus quas puj zoo nkauj li zoo nkauj na, Es yus mus haus dlej haus cawv nrug tej meb cab nas ndlav nas laib nas leeg xwb na. Es luag muab yus ntxag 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 yus muab yus cov nyaj no, txug thaum koj ua nkauj ua nraug es meb ib nam txiv ua nkauj ua nraug na. Meb ua nkauj ua nraug es meb sib sib hlub na na. Meb yog tug zoo nkauj zoo nraug tshaj plawg naj npawb vos na. Es hnub no meb lug sib tau ces meb mus coj tus xeeb ceem li ntawm ko na kwv tij na. Ib lub zog no ces cov quav dlej quav cawv no ces taag ib tog zog le los, tsis yog ib ob tug xwb na tam sim no na. Noog ntsoov seb luag ua neeb los yog luag tua npua noj es kwv tij tuaj saib luag los yog kwv tij lug saib luag, luag tua nyuj tua npua noj no ces yuav npav moog noj sab av xwb. Tsis siv tsis tau kwv tij. Kuv mas kuv paab mej tsev tuab neeg nyuaj sab, kuv paab mej tsev tuab neeg chim, paab mej tsev tuab neeg tu sab. Ib qho ntxiv os, kuv yuav has rau cov ib yam no, peb cov Moob os, tau ua nom ua tswv na, tau tuav ib txoj nyuag laj kaas na, muaj muab plhus mas tawm plawg tim chaw hauj lwm lug xwb mas tub hu xov tooj los lawm. Tub hu xov tooj tas, tuaj mus rau lub lab tod nawb, cov phooj ywg, es yaum hluas nkauj hab os, tuaj mus rau lub lab tod es peb tuaj haus dlej haus cawv rau lub lab tod, lub lab lug le no na, no lawm. Ces lawj kag hauj lwm twb tsis moog tim tsev hab, ces lawv ncaj qha caij tsheb ncaj qha tom lub lab ces coj hluas nkauj meb cab nas ndlav tuaj ces tuaj haus dlej haus cawv tod xwb lawm. Ces qw los laus vaj vaab tod ces muab tej nyaj txag siv tag lauj no lawm. Tsis tas lawj kag hauj lwm txug caij lawj hauj lwm ces mus paab quas puj ua hauj lwm tim tsev ua zaub ua mov noj le kuv tus yawg thaub ntshai qhuas los nas no ho, mus ua zaub mov noj, muab tej me nyuam dlaa dlej, muab tej me nyuam ntxuav kom dlawb paug, pleev nab hoom kom me nyuam tsw qab ntxag hab. Ua le kuv tus thaub ntshai qhuas los nas no, tsis ua le ntawd li no lawm. Lawj kag tim chaw hauj lwm ces hu xov tooj lib leeb lib leeb rau tej phooj ywg ces mus nrog lub lab auv mam, lub lab noj nqaij nyuj nqaij twm no lawm no ces coj hluas nkauj coj meb cab nas ndlav tuaj mus ces mus haus tsheej tag hmo nrog tej lab no tag ces peb mus dlov qaij hlau no ces mus dlov qaij hlau ib hmos kaj ntug tag kis mam mus txug tim tsev. Mus txug tim tsev quas puj tsis has cia li quas puj has ces muab quas puj ntaus hab. Ob kwv tij, siv tsis tau lawm na lub mas tais na. Zag no mas peb cov txiv neej muaj ib nyuag txuj hauj lwm mas muaj plhus na, khaav li tub qhov nyuag ua coj tej phooj ywg mus liab nram lab no xwb lawm. Mej yuav ua ib txuj hauj lwm tau zoo no mej tug nam tsev tsaa mej na, mej tug nam tsev txhawb mej na, mej tau ua ib txuj hauj lwm na. Yog mej tug nam tsev tsis txhawb mej ces mej tsis tau ib txuj hauj lwm na kwv tij na. Es mej txhob muab mej tug nam tsev tsuj rau hauv av. Yog mej tug nam tsev mus ua hauv dlej hauv cawv no puas mob mej sab na, kuv xav paub li na. Peb cov txiv neej mas sab me me quav heev. Nyuam qhuav pum tus quas puj hab nyas lug rau tej tug txiv neej tias, tij laug, koj mus qhov twg no xwb mas twb muab quas puj ncaws lawm. Tab sis thaum yus mus ua no ces yus ua li caag los zoo nkaus li yus tsis paub mob quas puj sab no lawm. Kuv paub mej tu sab kwv tij na. Tseem ceeb yog cov txiv dlev na. Kuv tsis tas cov txiv tsev os, kuv tias cov txiv dlev os. Ua ntu zus, vim yog tas muaj puj ntsauj coob los vim yog cov txiv dlev no xwb. Coj tsis hum ces puab nyob tsis tau los mej ces puab mej ntsauj, ces cov puj ntsauj coob tag npaum no hab no lauj. Tej tug na, cov txiv dlev no na, muaj ntshaav sab ntshaav qaab zib es ib hmo no mus tso zig taum txug 20 30 tawb na. Cov txiv dlev mob ntshaav qaab zib mob ntshaav sab na, es tub tsis tseg txuj kev haus cawv na, es tsis mus haus cawv ua lwj ua lam na kwv tij. Kuv xav tas, o, tsis ntev ces ntshai mej tus quas puj yuav tau tus quas yawg tshab na kuv xav. Mob taw vwm, mob ntshaav sab, mob ntshaav qaab zib, Mob zig qaab tso zig qaab zib los yeej tsis tsuag txuj sa li lawm, haus tag mas li li lawm. Ntshav teeb meem no rau lub cuab lub yig, ntshav teeb meem no rau tej me tub me nyuam. Mej tej me nyuam tav nkauj tav nraug taag lawm, mej yog ib tug yam no txiv dlev nyob rau hauv lub tsev no tsis tsim nyog mej ua nuav lawm kwv tij. Mej yuav tsum paub txaj muag rau mej cov me nyuam, txaj muag rau mej nam mej txiv, txaj muag rau mej kwv mej tij. Mej tau los ib tug neeg zoo na kwv tij na. Peb cov kwv tij Hmoob mas cov niag tau ib niag txoj hauj lwm ua mas mob mob plhu mas npaj moog ntsaag lab haus dlej haus cawv, lug mas taw sab taw qe mas ntuav i i e e. Kuv nyob ze no mas kuv mas tub tsis zoo pw kag li. Kuv mas tub tsis xav nyob npuab los yog kuv lub tsev nyob npuab ntawm nwg lawm xwb. Es kawg kuv tseg tsis tau kuv thooj av mus nyob rau lwm qhov kwv tij na. Kuv has no has rau cov Hmoob Nplog quav dlej quav cawv kwv tij os. Kuv tsis has rau leej twg na, cov Hmoob Nplog quav dlej quav cawv nyob rau Nplog teb na. Ib tug niag phooj ywg tuaj saib yug no mas nim xab loos mas, hnub no mus yuav npias lus xab loos na no mas, tsuas paub has tas ua los los vab vab npig npig npoog npoog ho tso cov las phoo ua nroog nroog, koj txom nyem, txom nyem, toog txom nyem, tuag lauj, txom nyem no xwb. Cov las phoo mas nrov no xwb na, tsis lam nrov tas muaj muaj no, txom nyem, toog txom nyem, txom nyem, tuag lauj no xwb ne. Nej twb tsis noog cov las phoo nrov li ne, lom zem kawg nkaus li no. Kwv tij na, naj nub no kuv has mej cov quav dlej quav cawv no kuv yeej has txhua txhua pab txhua txhua pab. Zoo hab phem las, thov koj mas pab has kuv tus tub lauj, quav dlej quav cawv dhau li lawm has tsis tau. Cov quav dlej quav cawv ces mloog nkaus cov neeg quas yas mab li na kwv tij na. Haus ib hnub los haus, ib hmos los haus li no lauj. Thov mej saib mej lub cuab lub yig kom muaj noj muaj haus, mej saib mej tus quas puj kom txim txaj, mej saib mej tej me tub me nyuam kom nyob tsaus nqe, mej ib nam txiv mas tsuas paub tas no has tau cov me nyuam cov ntxhais cov tub cov ntxhais no zoo nkauj zoo nraug na, es puab tsis tau noj tsis tau haus es puab txaj muag rau mej na, luag mus saib lwm tus leej nam leej txiv tsis coj li mej na. Mej cov no mej mas tseg na kwv tij na. Kuv yeej has mej tag tag, mej tsis tseg tag tag ces peb cov Hmoob ces poob plhu rau mej li na. Mab sua los saib peb os. Ib yam li kuv yuav has lus ze zuj zus na, cov tau ua nais npaab los quav dlej quav cawv rau ub rau no, yog luag tej quas puj tuaj hais kev sib ntsauj no ces no na lauj, xav tham tej quas puj txawm saib los tej quas puj zoo nkauj li txawm tas, saib mas zoo nkaus li mej lub neej yuav moog tsis tag lawm na, es tam sim no ces nyag nyob nyag, es ntshe yuav zoo dlua no lauj. Tab sis qhov tseem ceeb mas yawg saib yawg thaub los tus quas puj pob tw luj xwb, hab tus zoo nkauj xwb, mis los luj ces thaub txawm has ntag lauj, mej yuav tau sib ntsauj, yog tias tsis ntsauj no ces ntshe mej yuav nyob tsis tau moog, es muab ntsauj na, es nyag moog ntshav nyag lub neej tshab no lauj. Ces ntsauj tag yawg txawm mus tham lawm ntag no na. Yawg saib zoj yawg tus quas puj ntawd, tub tus phem phem ho tsis zoo nkauj dlub dlub tawv ho pob tw me me hlwv hlwv ces yawg txawm, tsis yog mob qhov los na, yawg txawm has tas, hais rau meb os, meb twb muaj me tub me nyuam muaj vaj muaj tsev tag lawm, me tub me nyuam luj tag lawm, meb ntsauj los tsis txum twm na, es hnub no tod meb kav tsij sib hlub sib yuav na, es peb tsis pub meb ntsauj no tuaj has lauj. Ua kwv tij na, hnub no kuv lug tshev mej cov neeg quav dlej quav cawv, ntsib mej tham no xwb, nyob zoo mej txhua leej txhua tus. Bye bye.